babon pemirsa. Coba lagi sama ini bisa. Wah, mantap deh. Iya, Sebentar ya. Oh, ini babon Indonesia. Sebentar ini aja. Jan, kejar orang itu. Babon ini pemirsa, kayaknya babon. Iya, mulai ditarik sikat. Ya, perlawanan. Enggak banyak deh. Perlawanannya, perlawanannya. Santai. Dibongkar wae emang. Kalau bisa dibongkar, bongkar aja. Apa kan itu? Coba bongkar dulu saya. Putus soalnya. Putus. Sayang juga ini. Aduh, Hah? enggak bawa. Bahkan nampaknya kulitnya mulai melawan. Melawan. Bisa di akar fondasi masih ngayat. Mungkin dia kalangin batu atau apa gitu. Arahnya apa enggak? Iya. Ini spotnya di sungai menurut saya. Di pinggir sungai itu ada pabrik aci. Ah ini gegel Jadi banyak limbah acinya. benang kuluna. Nah, kamu katanya sudah digigit. Nah, Babon pemirsa. nah. Ah. Tangkap. Woi, bantu jangan. Ayah, tepat. Ini cekan. Mana, Kela ceklan mana? Pemirsa, ini dia pemirsa. Babon dapat. Kok menangin mana ceklan? Santai. Iya, ini pemirsa, pelutnya babon. Buset, pemirsa. Naganya gila. Lepas di anjir. Nyerekna sih. Eta, John, kalan. Silakan. Pemirsa, ini agak susah kita nangkapnya, ini licin. Kalau lepas ini sudah pasti ya bakal dapat, pemirsa. Plastik. Kantong. Ya pemirsa, kita langsung masukin aja ke plastik. Soalnya ini susah, licin pemirsa. Takutnya lepas. Ini sudah susah lagi nangkapnya. Ini kepalanya kayaknya. Akhirnya pemirsa, setelah lama-lama pastikan swag teh handap nak tinggal. Bulat gen heula dengan orang. Nah. Oke pemirsa. Masukinlah sama uraknya. Itu kayak tadi. Iya. Cel. Hampir. Akhirnya pemirsa,
trek pertama kita, dan kayaknya ini kita langsung pindah spot pemirsa karena agak susah juga nyari di sini, sudah malam. Akhirnya yang kita tunggu-tunggu pemirsa dapat juga pemirsa. Alhamdulillah. Ini ya. Rezeki ini. Gimana Pang Nul? Perasaannya mantap. Gila. Sensasinya mantap pemirsa. Oke, kita lanjut lagi ke video selanjutnya.